tangte nangli ta PGR VGR eviction nangnepo abang pusi nelitum pini labangso amei pen nangtum aphan nanghokdetpo. Ne inut jongsi PGR VGR eviction nangji pulo tangte nangli ta BJP aphan vote jokri noi, BJP aphan parem nang pu abang le rat along campaign ponnon. Athe BJP thulo ke Karbi Anglong arat aphan pachingthur nang pu abang ke mathathelo. Nangli Orunodoi job card nangpichok ke Karbi Anglong kesung jokje. Pini itum alongle phelang anta abang nangthithailo. Pini dak Uttar Borbil along, non pini dak Uttar Borbil la VGR angkang alongsi itum pini labangso amei thengtom a-rally padolo. Lasi Karbi Anglong kethe kiding lapen intellectual lapen social organization aphan choningrilo. Nanglitum sitame non kevangji MLA election ahut abang ke ilitum labangso a-BJP, labangso a-Team Karbi Anglong atum aphan election pen thurpaksi, non pini ilitum kachesong ason arong arong thurpaksi BJP aphan parem nangpo. Jongsi thurpak pen itum chesong haihe parem thekthe pulo tangte ilitum adet ke lake virkokji. Kevirkok ke a-Karbi abang dokok tahai. Seta itum ajakong ave pulo tangte lake kevirdet ateng lo. Non itum PGR VGR eviction un-edetlo. Tuliram Ronghang political power dolo, ajakong dolo alang along. Rat ajakong dolo, rat ajakong dokok aphi seta pini alangliphan RSS lapen high command atum alangli aritum hatamar alang eviction keklemji ajakong ta avedetlo. Lake ningduklo. Lason along jongsi itum dodunbomlang pulo tangte itum akhei abang ke lake virkok hangjangji, lapen itum akesung pen itum chepajok un-edetji. Jongsi itum chepajok unji pulo tangte, itum akhei pen chepajok unji pulo tangte, kethekser abangphu komatlo pulo tangte itum Sar J I Kathar ason son amonit along itum cherapdun nangji. Ningkan 75 lo Karbi Anglong Council, Autonomous Council nangkachari. Seta pini arni anta PGR VGR alam nangthan abang ave, nangthan komatlo J I Kathar sar pini itum along vang pen rat along arong arong alam than pen pini PGR VGR eviction nangji. Non tribal keche aso atum a-voter list ingthan nangji. Lapen itum along keche kebe atum longle phelang nam longle puta alangli nangthan netum thurpak pen netum chesonglo. Labang choklo itum. Cheroktok dolo. Seta isi kecheroktok avelang abang ke itum kethekthe aphan, kethekthe aphan vote kejok pen kepahai ajok itum pini arni eviction klemkledetlo. Lasi kethekser abangphu kangtang kring pherere pin abangphu aphan itum pahai nang, komatlo puta itum Sar J I Kathar. Alangli klemphut hai, pudak hai, jongdak hai, pherere pin alangli chesongdun hai abangphu aphansi itum pahai nangpo. Tuliram Ronghang atum ason, Amarsing Tisso atum ason, kaike chekop do. Lason asongja pok itum nangnelo. Non PGR VGR ta nikep apor pilo. Bang ke court aphan hodai kok. Court aphan hodai kok pulo tangte hala 1400 a-family atum aphan mental eviction ji. Rat aphan chethat than non. 600 bang stay order banalo. Halatum aphan choklo to, lake dome court pen chedanbompo. Seta nangtum hala 1400 encroacher mate illegal pen nangkedo atum akeche atum aphan mental eviction ji, rat aphan Tuliram Ronghang ningjepo ma? Penap pen itum eviction po pu rat aphan than haipo ma? Lasi BJP along kedo Karbi ta nangtum jongsi nangdet nanglongle phelang chinghonduk pulo tangte, lason asongja po aphan abang ke itum pahai nangnelo. Lason apa political party BJP aphan itum pahai nangnelo pu abang ke itum rat thurpak pensi itum jong nangpo. Kali pulo tangte itum akechokche nangsi itum damrongpo. Lasi non kevangji arni itum thurpak pen chesong nang, lapen la-an kechesong pen itum kepachundetji aphan itum kam klem nang, kepachunji pulo tangte election kehai henlo. Election kehailo itum rat ajakong kelong. Non Tuliram Ronghang aphan ningkan 12 lo rat ajakong pidet, anta eviction keklemji aphan alangli ajakong ave. Te lason akeman ni, lason akilu aphan si pahai bomlang tangte Karbi Anglong le mon si jordetji. Non Uttar Borbil area tame jordetlo, Kopili area tame jordetlo, kepajok kali Karbi akhei aphan. Alangli Orunodoi pilo, Hemso pilo, Phule pilo, Karbi akhei kesung joi kali. Karbi akhei kesung jokji pulo tangte, ilitum akesung nangson PGR VGR pen eviction camp dek hai abang pu aphansi atum pahai nangji. Tuliram Ronghang pulo ke non ningkan pharo le langji. Karbi Anglong CM nangman sita, non ningkan ingkoi le Karbi Anglong CM nangman sita alangli PGR VGR ke eviction camp haihelo lapen klem un'elo. Lasi ilitum pini Karbi Anglong arat aphan atum ta cherok tok pen ilitum chesong nang, lapen chesong ke pulo tangte election pensi paremdet nangji. Lason ke-ap ye keman me abang abang ke election pensi itum paremdet nangji. Lang pulo tangte itum mate akesung pen jok unpo. Lasi pini kadokave aphan chorolo, pini itum asar J I Kathar alangli Diphu pini alangli rat asaikhi atum pen, police atum pen pini chesong dut pen alangli ta khei jok nangji, longri jok nangji, kesung jok nangji pen alangli pini chesong dutlo. Lason abang pu alongsi itum nangtum arjap un thip nangji. Lason abang pu itum kelongji aphan sungphu. Kedamtang Semson Sing Ingti akai lason itum kachinidunde ajok pini itum lason kesung chechar nang. Non pini jongsi itum J I Kathar sir atum cherap un thekthe pulo tangte Karbi akhei si itum akopai kelang nolo pulo itum si puden nang. Lasi neli Karbi Anglong aphan lasi kachinilo. Lapen social organization atum ta mathanoi. Kadokave ta nangtum ta mathanoi. Vote jokpiklo nangtum ta. Vote pipiklo. Vote kejok pen pahaipiklo sita itum akemang ke nangpachunji thekthedet. Lasi kemang apachunji pulo tangte thekser abang dolang. La J I Kathar alangli keklem un honghon ason pahai nang. Lapen alangli aphan pahai nang thekthe pen mo alanglitum along pen arnam arnam dera pike akum milo itum ardom dam re, milur kai dam re ke itum ale vedeji. Lahelo, lasi non Semson Sing Ingti cherap un thekthe amat kumlim kai re na, itum akesung mang jokje le jokje. Lasi non alangli klem un ahut, ingtang kring ahut itum jakong pinang, rara jakong, lalo pulo tangte itum akesung.